Киһи чэгиэн сылдьарыгар кини аһа-үөлэ, тутта-хапта сылдьыыта, өйө-санаата сүрүн сабыдыалы ылаллар. Онуоха уһун кыһыҥҥы сынньалаҥҥа биһиги эппитигэр-хааммытыгар уларыйыылар эмиэ бараллар. Бүгүн биһиги ис куртах, үөс үлэтин туһунан кэпсэтэбит. Күндэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм, соргу дугуй буолуохтун! Күн дэлэ биэрии көрөөччүлэргэр үтүө күн буолуохтун. Бүгүн биһиги биэриибитигэр Саҥа дьыл бырааһынньыктарын кэнниттэн дьон-сэргэ, оҕо-аймах доруобуйатын туһунан кэпсэтиэхпит. Биэриибит ыалдьыта, эксперпыт, гастроэнтеролог быраас Наталья Николаевна Иннокентьева. Наталья Николаевна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Кэлбит Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Эйигин эмиэ. Аха, дьэрэ бу кэмҥэ биһиги мөһөөччүгүнэн кэмпит, тааһынан бэрэски диэххэ да, омунан эттэххэ, дьэ араас аһы аһаатыбыт, сынньанныбыт диэххэ сөп Ол эрэн доруобуйа өттүнэн көрдөххө, биһиги испит-үөспүт элбэх охсууну ылар буолуохтаах. Дьэ, туох ыарыылар элбииллэрий, эн сүбэҕин амаҕын истээрибит уонна хайдах биһиги чөлбүтүгэр түһэбитий, ол туһунан ыйытаарыбыт дьэ, бүгүн эйигин биэриигэ ыҥырдыбыт. Ыҥыргыт иһин махтал. Саҥа дьыл кэмэ оҕолорго да, улахан дьоннорго да улахан били гастроэнтерологическай диэбиккэ дылы ис үөс өттүнэн улахан охсуулаах. Тоҕо диэтэххинэ били хайдах эрэ бырааһынньык тэтимигэр киирэн хааланнар дьоннор били ыһыктан кэһэллэр режимнарын аһыл астары уларыйан хаалар игин ону оҕолор эмиэ оннуктар кэмпиэт минньигэс бэлэх минньигэс уу били дэлэй буолан хаалар биһиэхэ хаҥа дьыл кэнниттэн хүрүн били оҕолор балыһа киирэр биричиинэлэрэ диэн аллергия буолар ону ыйыталастахха элбээһиэбит буолалар. Элбэх кэмпиэт, элбэх цитрусовай астары, элбэх утах испит буолалар минньигэс суохтар. Ол түмүгэр элбэх аллергиялааннар стационарга киириэхтэригэр дылы оннук аҕалааччылар скорайынан ол иһин төрөппүттэр кэтэнэн кэтиэхтээхтэр оҕолорун. Онтон улахан дьоннор өттүлэригэр холобура кэпсэттэхпитинэ элбэх ыалаах-арыылаах ас элбиир. Оннук. Ол түмүгүнэн ноор поджелудочная железа уонна үөс быар улахан нагрузканы бээлэргэ ылаллар. Ону иһин хайдах нагрузка үрдээбитин киһи хайда билиэн сөбүй диэн бар дии холобура ыйыталлар. Ноор даҕаны быар даҕаны өр кэмҥэ тууһа сылдьыахтарын сөп. Онно биир кэм биир күнүнэн ыалдьыахтарын сөп. Ону холобура хайдах араманы кэйиэлиир ыарыы ойоҕоско үөскээтэҕинэ тахсан киирэллэрэ уларыйдаҕына хайдах эрэ киһи хотуолуон, сүрэҕэр эллиэн ии баҕарар буоллахтарына бу симптомнар аскытын уларытыҥ диэн сигналлар буолаллар организмтан. Ол иһин хаҥа дьыл кэнниттэн чэпчэки аска көһүөххэ наада. Уже майонезнай халааттары тохтотон, аһыылаах-арыылаах эти тохтотон, чэпчэки күннээҕи аска түргэнник төннөбүт даҕаны, оччонон биһи эппит-сииммит түргэнник көнөр. Холобура туох астар? Холобура, салаат иһиэххэ сөп оҥостон, боростой хаппыыста буолуон сөп, оҕурсуу буолуон сөп, Күөх от. Күөх от буолуон сөп, тойтахына күөх от биһиэх улахан туох дии, диписиттиэххэ да. Кыһын кэмҥэ. Кыһын кэмҥэ. Уонна хааһы, миин, бульон кыһыҥҥы кэмҥэ киир үчүгэй. Эт бульона билигин өссө олус били интернет ситимигэр, социальнай ситимнэргэ эйин уҥуох бульона диэн тарҕанна дии. Онно эмиэ оҥостон иһиэххэ сөп. Олус туһалаах. Улахан да киһиэхэ, кыра да оҕоҕо уҥуох бульонун оҥостон иһиэххэ сөп уонна халадьыас оҥостуохха сөп. Киһи доруобуйатыгар ол дьэ били хааска бэлэмнэтии курдук буолар дии бу кыһыҥҥы ыйдарбыт. Саҥа дьыллааҕы остуолбутугар биһи хайаан даҕаны дэлэгэй астаах үөллээх остуолу тардарбытын сөбүлүүбүтчи. Сиир сиэбэтэх аспытын барын уурабыт. Уопсайынан бырааһынньыктарга биһи хайдах астаныахтаахпытый сөпкөөн быраас киһи көрүүгэр хайдаҕай? Оттон туох да традиционнай астар бааллар дии. Үгэс буолбут. Үгэс буолбут астар, ону биһи хайдах даҕаны отой Аккаастанар кыахпыт. аккаастанар кыахпыт суох. Ону мин быраас курдук киһи да быһыытынан, быраас да быһыытынан олох маны сиэмэҥ индир бобор кыыһа дии саныыбын. Ол эрэн били биһи кээмэйин тутуһуохтаахпыт. Өскөтүн оло тааһы тааһынан астыыр буоллахпытына, кычатыахха наада. Биирдэ иккитэ иһииргэ эрэ астаныахха наада. Бүгүн Хиир эрэ норманы, онно порцияны ассаныахха наада. Ону дэлэйэ буолуон сөп, араас аһаас сиэххэ наада, тоҕо диэтэххинэ, биһиги очоҕоспутугар олорор микробтар, микробиота араас элбэх аска наадыйар. То есть атыннык эттэххэ, куруук биир кэм хлеб, макарон, рис, гречка иһиэхтэхпитинэ, биһи микробиотабыт наһаа дьадайар уонна аччаан киирэн барар. Онтон кыра-кыралаан, кыра-кыралаан да буолуон сөп. Кыра-кыралаан оҕурсуомуннук оҕуруот аһын, туох эрэ эриэхэни, туох эрэ хиимэлэри, ити билигин пророщеннай игин Микрозелень. микрозелень иин оҥороллор дии. Аны кыып-кыратык тэһииһырыттаххына киһи микробиотата онон байар, сайдар, уонна үчүгэй туруктаах буолар. Биһи тоҕойдоххуна доруобуйабыт сүрүн саамай улахан кылаатын ити микробиота оҥорор. Төһөннөн үчүгэй күүстээх микробиоталаахпыт, төһөннөн баай микробиоталаахпыт, оччонон биһиги доруобай буолабыт. Учуонайдар уже дакаастаан тураллар. Бу биһиги ис питигэр баар микробтар, микробиота биһиэхэ мэйиибитигэр сигналлар ыыталлар. Мин маны иһиэххэ маны иһиэххэ маны иһиэххэ диэн. Ол иһин булаана үксүн кэриэтэ биһиги маннык тугу эрэ сылдьан баҕаран кэлээни уу шоколад иһип киһи илитэн уу тугу эрэ испит киһи диэн ол үксүн кэриэтэ киһи мэйиитэ буолбатах эн эн токуйдаабаккын ол эн оннугар микробтарын токуйдуур оннук оннук определенный сигналлары ыыталлар бу маннык ол буоллаҕына киһи этин-сиинин сигналлара буолуохтарын сөп. Тугу эрэ тиийбэтэ, витамин тиийбэтэ, минерал тиийбэтэ, игинэ олор тустааҕы сиэннэр баҕарар дьоннор үксүн кэриэтэ били натрий, хлор дэлби тиритэннэр хлордара микроэлеменнара тахсар буолара, курун тустарын иһиэх баар буолар. Чипсы индиан ити жирный баҕайы жареный астары иһиэн баҕарар дьоннор ити дьоннор омега-3 индекстэрэ кыра буолар. Балык сыт иһиэхтээхтэр, кинилэр сыалааҕа, арыылааҕа сиэхтээхтэр, сиэхтэрин баҕараллар. Ол аата кинилэр омега-3 индекстара намыһах буолар диэн. Онтон минньигэс дьон минньигэһи сиэн баҕаралларын үксүн кэриэтэ тимири кытта сибээстээр, уонна хрому кытта, уонна магний кытта. Эмиэ били күн аайы наадалаах эссенциальнай эбиликтэргэ киирсэллэр дии. Ол иһин оннук киһи бэйэтин хайдах эрэ маннык кэтэнэн, именно кэтэнэн, бля, постоянно анализтаан бу маны маннык өйүппүн, маны иһиэтэхпинэ маннык буолар эбиппин кэтэнэн көрдөҕүнэ киһи үчүгэй били бэйэтигэр туһалаах туохтары таһаарыан сөп, түмүккэ кэлиэн сөп. Ардыгар буолааччы тугу эрэ сиэххин баҕараҕын онно билбэккин. Ол эмиэ туох эрэ витамин тиийбэтиттэн буолар. Витамин тиийбэтиттэн буолуон сөп, или микрофлора туора киһилии тахсыбытыгар оннук тахсыан сөп. Онтон кыһыҥҥы кэмҥэ биһиги холобура сахалар эмиэ бэйэбит турукпут эмиэ уларыйар дии. Хайда эрэ иһийэбит, чуумпурабыт, бэйэбит бэйэбитигэр сылдьабыт уонна элбэх энергия барар, күүс-уох барар диэхпин баҕарабын. Бу хаамаргар, иимэргэр уонна били салгын баттааһына да киһини баттыыр быһыылаах. Кыһын биһиги тугу сиэхтээхпитий уонна дьон динне туохха сыһарый? Так, биһиги сахалар оттон били тыйыс условия олорон оҥкуоппалааҕы, ону оччоттон баччаҕа дылы өбүгэлэрбит сөпкө аһаан кэлбит астара бааллар. Билиҥҥи аспыт биһиэнэ сыалаах буолуохтаах. Сыаттан тэйэр диэн куһаҕан. Мин олох чопчу этэбин ону. Тоҕо диэтэххинэ биһиги сыа эрэ иһиэтэхпитинэ гормон үөскүүр. Половой гормоннары эр киһиэхэ эр киһи гормоннара, дьахтарга дьахтар гормоннара сыаттан үөскүүллэр, холестеринтан. Холобура биһи биохимический маннык схеманы ылан көрдөхпүтүнэ бастатан туран холестерин турар. Холестеринтан тестостерон, эстроген уонна араас элбэх гормоннар продукцияланан тахсаллар, оҥоһуллан тахсаллар. Онон олох мин ыаны иһэбэппин, мин иһим ыалдьар, үөһүм туолар игин диэн аккаастанар сыыһа. Норманы иһиэххэ наада. Ол хас биирдии киһиэхэ ыйааһынынан көрөн Туспа. тус-туспа. Кимиэхэ альбиоһун наада, кимиэхэ алтон. Баҕар улахан үчүгэй спортсмен, улахан нагрузка сылдьар рабочий үлэһит уол таһырдьа ыарахан үлэҕэ сылдьар кыргыттар, чүөчэлэр игин сыһыана элбэҕи сиэхтээхтэр. Өйдөөххүнэ именно чуолаан сыа энергия берер. Ону үчүгэй сыа буолуохтаах. Холобура туох сыатай? Үчүгэй убаһа буолуон сөп, үчүгэй хаастаах биэ сыата буолуон сөп, үчүгэй арыы ынах арыыта. Ким сөбүлүүр хибиньи сыатын сиэн сөп, но хибиньи сыата били туга диэн холестериновый индекс үрдүк оҕуса. Кыра Кыратык нормала күҥҥэ хассыарда хассардааҥы аһылыгы кытта хивинньэ кыратык бутерброд курдук оҥостон сиэххэ сөп. Бу тарбах халыҥын саҥаттан элбэҕи оһоҕу сиэхтээхин дииллэр дии. Инньэ дииллэр дии. Онно буоллаҕына мин туох диэм этэ. Биһиги сахалар билигин бу кэлиҥҥи кэмҥэ жареный аһыҥаһа көстүбүт. Ыһаарыламмыт аска. Ыһаарыламмыт. Аһы болаата били мас арыытыгар. Оргуйбут мас арыытыгар. Оргуйбут мас арыытыгар. Мин онтон тэйиэхтэрин баҕарабын. Норуот быһыытынан тойтаххына мас арыытыгар омега-6 диэн сыа элбэх. Индекс кислота. Омега-6. Биһи холобура омега-3 туһалаах балык сыатын һээн диэбитти. Онно омега-6, онно омега-9 диэн баалар онтун таһынан. Ол омега-6 растительнай арыыга олус элбэх. Наһаа элбэх иһиэтэхпитинэ, именно харкойдаан, хаарылаан, просто халаакка дэлби кутан иһиэтэхпитинэ, омега-6 дэлби элбээн, искэр воспаление үөскүүр. Онно ол воспалениены кини поддержкалыыр. Онно ол иһин туохтара ыалдьар дьоннор, хроническай ыарыылаах дьоннор мас арыытыттан тэйиэхтэрин наада. Олох били биирдэ эмит алаадьы буһарарга, бирискиэри буһарарга туттуохха сөп, онтон били ынах холобура били эт иигин хоркуйдууллар дии. Ону арыыта суох хоркуйдуохха наада. Эбэтэр отой били сыа эбиэхпин баҕарабын, сыаны иһиэхтээхпин диэн туттар буоллаххытына ити кыыл сыата баар дии. Хаас сыата, Кус сыата. Кус сыата, һылгы сыатын уулларыахха сөп. Эбэтэр Таба буһуу сыата. арыы. Буһуу арыы диэн маслах хии диэн билин моднай баа буолла дии. Киһи барыта туттар, нутрициологтар сүбэлииллэр. Иин аны былыргытынан буолаа буһуу арыы диэн буоллаҕа дии. Ынах арыытын ууллараллар, ону буһаран таһаараннар били молочнай сыворотаткатын араараллар буо дии, уутуттан араараллар ону. Оннук биэрии оҥорбуппут. Аха, вот оннук оҥостон онно буһарахханаат сарсыардааҥы сымыытыы оччоҕуна оҕолорго элбэх бастатан туран жир сыа киирэр, туһалаах сыа киирэр уонна эһиги канцерогены ордук ылбаккыт. Оҕолор били били буспут сыаны оччо сөбүлээбэттэр дии. Аны били котлет астыылларыгар тефтель оҥороллору биэрэн кистээн ол эмиэ ымыыт буһаралларыгар туттуохтарын сөп. Салат буһарал салат оҥорбут буолуохта оливковай арыынан заправкалыахтарын сөп. Оннук кыралаан, албыстаан, толкуйдаан аһаа. Оҕо били хайда турар организм буолан, мэйиитэ түргэнник улаатар биһиэннэҕэр сыаҕа ордук элбэх наадыйар. Ол иһин балык сыата омега-3 рационнарыгар баар буолуохтаах. Таня Николаевна, эн бэйэн бу ис-үөс бырааһа буоларын быһыытынан арааһата мин этиибэр сөбүлэһэрим буолуо. Киһи оҕо сылдьан төрөппүттэрэ тугу аһаппытын, кини олоҕун тухары аһыыр, сөбүлүүр буолар эбит дии. Ол аата биһиги ас культуратын оҕолорго бу биһиэхэ баар кэмнэригэр 18 саастарыгар диэри олохтуохтаах буоллахпыт дии. Билигин төрөппүттэр төһө бэккэ, төһө сөпкө аһы-үөлү тэрийэллэр дии саныыгын? Уу билигин төрөппүттэр наһаа үчүгэйдэр. Мин көрө-көрө үөрэбин. Эдэр ыаллар игин олох интернет ситимиттэн игин көрө-көрөлөр. Үчүгэй оҕолорун үчүгэй астарын тэрийэн олорор бааллар. Бу оҕо төрөппүттэрэ кинини төһө үөрэппиттэрэ такайбыттара. Сорох оҕолор хаччылылар даҕаны баран куһаҕан аһаата атыылаһаллар, сорохтор столовойга баран үчүгэйдик аһыыллар. Аны мин көрдөхпүнэ үксүлэрин үчүгэйдик столовойга аһыыр буолбуттар. Аны подросток оҕолор. Кыра оҕолор били пока бээлэр көрдөнө сылдьар оҕолор буоллаа дии. Начальный класстар пока исследуют этот мир. Ото биһи хас биэриибит аайы оҕолор астарын тупсарарга, үчүгэй буоларыгар үлэлэһэбит. Билигин маҕаһыыннарбытыгар биһиэхэ кэлии ас элбэх. Иннэ эн туох көрүүлээххиний уонна ити суох буоларыгар биһиги кэнчээри ыччаттарбытыгар доруобуйаларыгар охсубатын курдук тугу тэрийиэхпитин нааданы? Дьиэ иһигэр улахан үлэ барыахтаах. Төрөп хас биирдии төрөппүт өйдүөхтээх. Ону мин холобура билигин ити хаҥа дьыллааҕы подароктарга иннинэ ити хаҥа дьыл иннинэ кэпсэтии буолбута. Эмиэ били минньигэс подарок айдаан. Ылабыт, эбэһээтэлинэ оҕолор кэмпиэт иэхтээхтэр. Оҕолорго кэмпиэт дьиҥинэн күн аайы бар буоллаат. Күн аайы маҕаһыыҥҥа, прилавокка турар. Ити урукку өйдөбүл дии саныыбын мин. Урут биһи кэммитигэр кэмпиэт мээнэ хоҕор. Да. Биһи кэтэһэр этибит. Кэтэһэр этибит. Той такына хуох буоллаат. Хуох буоллаат. Ото билигин прилавокка килиэп ыла таҕыстыҥ аайы Паалста. Онон туох хонун курдук биэрэллэрин эйэнэн өйдөөбөппүт. Ити өттүгэр улаханнык үлэлэһиэххэ наада диибит. Кыла оскуолаҕа, класс. чаастарыгар иһин бу осознанно минньигэс бэлэхтэртэн аккаастанабыт диэн. Атыҥҥа туоххара көһүөххэ наада. Бэйэм холобурбун кэпсиэхпин баҕарабын. Мин үһүс сылбын инник минньигэс кэмпиэттэн оскуолаҕа аккаастанабын оҕолор. Ол оннугар мин киниэхэ бэлэҕэр курагаалаах эриэхэ, изюмнаах эриэхэ били бар буолалар дии. Оннугу ылан угабын. Ону кини улаханнык наадыйбат. Кимиэхэ да ымсыырбат да хайабаттаан биһи күннээҕи олохпутугар кэмпиэти иһиэбэппит мээнэ. Оттон сөп. Оннук төрөппүттэр Үөрэммит. элбэхтээхтэр. Онно оҕолору үөрэтиэххэ наада. Аны мин санаабар били төрөппүттэр оҕо хаастарынан ыллар быһыла. Кэмпиэт күппүттэрин. Тоҕуһун стругулаппыт Ону оҕолору толоро сатыыллар. өйдүүбүн бу. Толоро сатыыллар. Төрөппүттэр састаабын көрө үөрэниэхтэрин наада буолла. Хастаабын наһаа олох киһи хайы дьиксинэр дии. Холобура, сорох кэмпиэттэр баҕас Он ити лапса билигин ол кэмпиэттэн өссө өрө бараммыт лапсаҕа көстүбүттэ. Ити корейскай лапсаларга, китайскай лапсаларга аны буоллаҕына тас дойдуларга маннык пометкалаах атыланар эбит. Бу ас оҕо төрүүр-ууһуур органнарыгар куһаҕаннык дьайар диэн. Аха. Оннук пометкалаах тахсыахтаах эбит. Холобура ол тас дойдуларга, омук дойдуларыгар. Оттон биһи оҕолорбут ону күн аайы дэһиэх курдуктар. Маҕаһыыннар бааллар. Маҕаһыыннар специальнай бааллар аха. Ол аата спрос бар буоллаа. Спрос бар. Онно били хастаабын көрө үөрэтэрбит буоллар, оҕолорбутугар үчүгэй буолуо этэ. Тоойутаххына ити добавкалар араас араастар. Элбэх элбэх тыһыынчанан добавка бар ешкалар диэн аттыбыт ди. Олор буоллаҕына араастык организмҥа дьайаллар. Аны биһи хайдах генетикалаахпытын билбэппит буоллаа. Ханна туох ойон тахсан билбэппит. Ол иһин оҕолорбутун харыстыахтаахпыт. Наһаа элбэх минньигэһи онно минньигэс утахтары иһиир оҕолор сахарный диабет курдук майгынныыр турукпа инсулин резистентность. Инсулиннара дэлби тахсар. Инсулин диэн нор гормон. Наһаа мөһүрүм гормон. Биһиэхэ киирбит саахары барытын кини переработкалаан клеткаларга угуохтаах. Ол инсулин тахсарын көрөбүн. Саахар глюкоза крови тахсыбыт буолар. Уонна былаана быар үлэтэ мөттүүр. Быар үлэтэ ити атыылаһыллыбыт кэмпиэттэргэ, соктарга наһаа мөттүүр бытаарар. Ыарыыны кэтэһэ ыппакка эрдэттэн хэрэтэр мероприятиялары ыытыахха наада. Профилактика. Профилактика. Бу профилактика диэн. Ол аата эрдэттэн анализ туттарыахха сөп. Кэтэһэ ыппакка. Генетиканы көрүөххэ наада. Төрөппүт төрүччүнү үөрэтииҥ, төрүччүнү билииҥ иин диэн кэпсэтэбит диэн. Ол били ааттарын-суолларын эрэ буолбакка, бу дьоннор тугунан ыалдьаллар этэй? Баҕар аймахтаан туран сүһүөхтэрэ куһаҕана буолуо. Баҕар аймахтаан туран сүрэхтэрэ куһаҕана буолуо. Баҕар быардара куһаҕана буолуо. Ыарыы эмиэ бэриллэр дии. Ыарыы эмиэ бэриллэр. Ону били ыарыы бэриллэр диэн буолбатах генетическэй били маннык ынырык элбэх геннах буоллахпыт дии. Ол ген хаһан эрэ маннык ханнык эрэ условият реализуйсу гыныан сөп. Маннык генетиктэр инньэ диэн ааттыылар. Может реализоваться, а может нет. Аны ол ханнык эрэ ыарыы, генетический ыарыы маннык тахсан кэлбэтин, реализуйса гымматын туһугар биһи сөпкө аһыахтаахпыт. Ас киһиэхэ доруобуйатыгар элбэҕи баһаарар. Киһи туга диэн, нууччалар така основата да диэн эти. Онуттан кэнники кэмҥэ туох ыарыылар элбэхтэрий искэ-үөскэ оҕолорго уонна улахан да дьоҥҥо? Кып-кыра оҕолор язваланар буоллулар. Туохтан биричиинэтэ куртах бааһырар. Язва желудка, язва перстной кишки холобура. Уон сыллаата отой аҕыйах булааччы. Биир икки оҕо республиканскай балыыһаҕа кэлэн барар буолуохтара диye. Билигин элбэхтэр. Хайдах эрэ били маннык аа эмиэ язва Индия курдук сыһыан үөскээбитэ. Аны кыра оҕолор язваланы ыһыахтаахтар буоллаа куртах бааһырыы ыһыахтаах буоллаа Аны аспыт куһаҕан эбит оҕолор астара. Ону маны сииллэр ити китайскай астары ким этэй устууппут дии латяо Индия диэн химический ожог буолаллар. Биир аасыка интернет ситимигэр хонун аахпытым биир киһи бэйэтин историятын кэпсиир. Наһаа аһыы лапса иһэбит. Дьэ куоталаһа-куоталаһа иһиллэр дии. Бачча аһыын иһитим, мачча аһыын иһитим диэн аһыы лапсалары. Ону иһэбит онно химический ожог буолбут пищевод. Онон оннук түгэннэр элбээтилэр. Аллергия хылта хыла элбээ турар. Төһө даҕаны биһи кыһаллыбыппыт иһин, төһө даҕаны эрдэттэн эрэтии үлэтэ барбытын иһин аллергия баар, баар көстүү. Очоҕос, суон очоҕос ыарыыта элбэт. Төһөнөн аҕыйах клетчатка иһиибит, да, оҕуруот аһы. Оччоннон суон очоҕос туруга мөттүөр. Наталья Николаевна, ити эмтээх оту, Саха сирин эмтээх отторун биһиги рационмутугар киллэрэн аһыырбыт хайдаҕый? Мин эмтээх отторуттан хэрэнэ-хэрэнэ сыһыннаһабын. Үчүгэйдэрин билэбин, фитотерапия диэн туспа направление бар медицинаҕа. Биирдиилээн киллэриэххэ наада дии саныыбын. Холобура, мен бүгүн өөр отун хаҕалыыбын да. Бартын Икки нэдиэлэ истим, эффегин хуруннум диэбит. Маннык буоллум, маннык буоллум, үчүгэй иһим хымнаата, үчүгэй буоллум. Мин сөбүлээн аныыр гастроэнтерологическай отум диэн үөр от. Тысячелистник аптека аатыланар. Анан остой оҥороллор, киһи иһин чахчы хымнатар, үөһү үөс тахсарыгарын үчүгэй үлэлиир. Аны били гастроэнтерология үксүн эмтэрэ барыта окко олоҕураллар. Быар холобура хаамы хөбүлүүр туохпут артишок. Очоҕос киэнэ тысячелистник. Куртах. Куртах. Хорохтор булаана току-току ньэмдэ. Гастроэнтерология бар, оннук рекомендацияларга киирбиттэр бааллара. Саҥа дьыл кэнниттэн биһиэхэ саас чугаһыыр, күммүт көрөр, сааһы кэтэһэн барабыт. Ол кэмҥэ дьэ биһиги сүрэҕэлдьиирбит, били авитаминоз саҕаланар дии. Ити кэмҥэ хайдах аһаан-сиэн туттан-хаптан сылдьыахтаахпытый? Ону уопсайынан маннык турук киһи туруга үчүгэй буолар, сэргэх буоларын туһугар эн тугу сүбэлиэҥ этэй? Растыны барыахтаах. Үүт аһылык элбэхтээх. Суорат, иэдьэгэй, игин төбөтөххүнэ кальций, витамин Д наада биһиэхэ. Ити кэмҥэ витамин Д-ны элбэтиэбитэ мин. Били эбилик курдук иһэрбин. Йод тикки киһи вниманиетын уруохтаах. Тууспут эбэһээтилинэ йодтаах буолуохтаах. Били не просто соль, а с йодом диэн. Йодированная соль. Йодированная соль. Ага. Онно буоллаҕына төһө кыалларынан оттон оҕуруот аһын сиэхтээхпит. Аны хаамай үчүгэй хааскы аһылык ити квашеный капуста, тууһаммыт капуста. Дьэ били хаас кыһыны быһа ууруна хатан баран хаас сиэххин сөп, онно витамин С элбэх буоллаа дии. Онно фолиевая кислота. Таня Николаевна, эн бэйэн тымныыны төһө сөбүлүүгүнүй? Мин оттон Тулуйабын. Тулуйаҕын? Тулуйабын, аа. Киһи атын турукка киирэр дии. Атын турукка киирэр. Дьиҥнээх сахаҕын Дьиҥнээх аҕаҕын билинэҕин дии. билинэҕин диэбит курдук аһа мин бу маннык тыйыс условияны ааһыахпын сөп эбит диэн киһи бэйэтигэр эрэх-турах туттунар дии. Уонна мин ити араас статьялары, материаллары ааҕабын дии. Онно бу шоковай заморозкада эмискэ тоҥмут астар эмиэ туспа бэйэлэрэ туһалаах буолаллар эбит дии. Онон биһиги айылҕабыт биһиэхэ эмиэ бу аһы өссө тупсаран биэрэр буолуохтаах бу тымныынан дии саныыбын. Эн анаар хайдах? Витаминнэри мин хатаан кэһэрим. Это холобура балыкка балыгы тымныы иһибит тымныылыы. Ол омегата ордук элбэх буолар тоҥнуу аһааха. Убаһа диэн иһибит эмиэ кини омега-3 индекси үрдүк атын эттэрдээҕэр. Ол иһин били саха дьонугар били табыгастаах баайаастар ити балык, убаһа этэ уонна ити мин собону сөбүлүүр. Собо саханы саха гыммыт ас иһаныыбын мин. Биһиги аспыт хас биирдиитэ ураты амтаннаах, уонна ураты киһи сүрэҕин, санаатын ылар туһалаахтар дии. Наталья Николаевна, дьэ уонна бу кэмтэн дьон-сэргэ, оҕо аймах көрдөрүнүөн наада диэтин, ханнык уопсай анализтары туттаран кини доруобуйатын туругун билиэн сөбүй? Сүрүн параметрдар диэн, конечно, хаан общий анализ. Ол эти анализ элбэх кэпсиир, элбэҕи кэпсиир, киһи элбэҕи көрүөн. Хартыына курдук көстөн Хартыына курдук көстөн. Бу киһи хадда аһыыра, тугу иһиэбитэ, Хайда хаджара. Хайда хаджара, ыалдьар да ыалдьыбат ту, бу киһи организмар воспаление баар дуһуохту дии. Иик аналиһын тутарыахтаахтар, тойтохына кыһын Тыйыс тымныылаах дойду бүөр ыарыыта элбэх. Онно буоллаҕына сүрүн маннык биохимическай анализ диэн баар дии. Онно буоллаҕына быар туругун, онно бүөр туругун кэтээн көрүөхтээхпит. Ити минимум база. Онон киһи ааһыахтаах, онно кэтэнэ манан сылдьыахтаах. Өссө рационмутугар ханнык аһы биһи киллэрбэккэ сылдьабытый? Ханнык аска болҕомтону уруохпутунан эһэн ааҕар? Мин туох диэн сүбэлиэм этэ. Хаас Өрүс отустаҕына күөх луук үүнэрди. Аны үчүгэйдик хонууга. Хонууга. Хонуу луугун үчүгэйдик хомунан сиэххэ наада. Хлорофилл. Хлорофилл уонна буоллаҕына фолиевая кислота. Фолиевая кислота тиийбэт буоллаҕына гомоцистеин диэн кусаамамин кислота белок бары. Ол тахсан кэлэр. Онно сосудтары адьытар. Сосудтара дьонор буоллахтарына, сүрэх, тымыр катастрофалара элбиллэрди. Инсульт, инфаркт. Ол иһин фолиевая кислота олох бастакы витамин буолуохтаах. Витамин Д-ны кытта. Д, тимир уонна фолиевый. Фолиевый диэн күөх, күөх өҥнөөх хэбирдэхтээх оҕуруот аһыгар баараны турар. Биһи оннугу төһө Аҕыйах ки. Сайын Это холобура петрушка, лук, кинза, омук дойдуларга шпинат. Билигин биһиэхэ туох диэханыбын. Хас биирдии ыал кыратык били мини-огород төһө кылларына на подоконнике. Микрозелень диэн бар. Микрозелень. Онно фолиевый кислота элбэх. Хото үүнэр ханада биччэ. Аха. Фолиевый кислота элбэх, онно буоллаҕына хаамай боростой өттөмө курук кэссир тустаах хаппыст. Тустаах хаппыста эми фолиевый кислота бар. Төһөнү иһиэхтээхпиний холобура мин тустаах хаппыстын күҥҥэ 200 грамм хэп оҥорорбут. Наһаа биле элбэх фаны фанатты фанатты хир. Туһалаах дии олох хааламмаккын боллари. Бите мин итиннэ Южный Корейстары хергии көрөбүн. Кимчи Кинилэр маннык кып-кыратык уураллар ди барытын салааттары. Биир биле биир бииккэҕэ киирэр диэбиккин тэхии. Оннук аһыахханаат. Ити кимчи эмиэ үчүгэй. Атыыр хаайкалар, астанар хаайкалар эмиэ микрофлораҕа үчүгэй үчүгэй. Биэрибит түмүгэр дьоҥҥо эргэ анаан баҕа санаа. Кыһыммыт улахан аҥаара ааста, хотору хайын. Ол сырдык санааннан били сиэттэрэн диэки курдук чөй баайтык доруобуйаҕытын кэтэнэн, мананан, сүбэлэтэн, быраасы кытта тэҥҥэ үлэлэһэн доруобуйаҕытын харыстаныҥ уонна оҕолоргутун эмиэ доруобуйатын көрүнүҥ. Дириҥ хоротуулаах кэпсээн иһин махтанабын, өссө да көрсүөхпүт дии саныыбын. Онон күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү ыалдьыппыт гастроэнтеролог быраас Наталья Николаевна Иннокентьева сүбэтин туһанаҥҥыт, чэгиэн чэбдик сылдьыҥ. Күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри.